Chaka ase enchera ya bene agwo ase omosacha oyomo ase erieta Mecha Sagini, korwa ase ekenyoro kia Iranda, eward ya Bonyamatuta, ebunge ya West Mugirango ime y'ecounty ya Nyamira, abagakwo gose abagakworoka ase obo neye magega y'omonto omong'ao gotindekwa ase ekenyoro ekio ase gekokagerwa gose abete gegokagerwa buna nere. Nonya nabo nigo abaamate babagotwara omogoko magega y'okoirana kw'oyomwabo Ase nonya nabo embere y'okonyora omonto oyio onde abeire gagotindekwa yabeire gekomera chinsiaga. Amange nigo twariganeirie nomoriki oito korwa ase ekaunti ya Nyamira, Job Mangi. Naigwete ring'ana eri ndiambete nobwoba, nkamoboria ng'a mokamorora boria are moyo gose neghost mwarora. Korwa ase obware nigo ekenyoro kia Iranda gegotoka ewodi ya Bonyamatuta, ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira, gekororekana koba egetegereru. Korende ekero twaikerana ang'e, nigo twanyora enka eyemo, kere nomoichano na omogoko. Egento ekio bono nabo getostoete intwe ntwanya korora binto ekio kenyore eke giaito, gose gusii iga iga. Igo konya ebinto ebi tokobirora chitibi twabirora chinse chiare, twarora ng'a intwe seito aa mbigoika oo gose mbigokorekana. Lakini bono giakorekana iga iga seito, ekenyoro eke ki'endabu nabo toichanete gaki. Eye magega y'omonto oyomo ase amarieta Mecha Sagini, oyore nemiaka 20, oyoborete ase egeka egetambe, oyokageire goitwa na gosambwa ensemo ya Gucha, na koenigwa nenka yaye chitariki 13 omotienyi o 12 omwaka oeta, gotoka kare moyo chitariki 30 omwaka oyo. Egaika omotienyi o 11 iga ang'e chitariki 15, Togachaka koigwa chiripoti ng'a omwana oyo narorekane na narorekanete aria gocha buna osambirwe. Omwana omwabo omonene okorokwa Sami, akarwa iga iga akaenda goika omochie o Nyamira aria mochari, akagenda ekero aika ororo akairana, akarwa eripoti egoteba iga, nanyora omonto oywo nonye osambire goika ekewango atari koma atari komanyekana, ng'a narore omwana oywo goetera amagoro aya narora atigarete, nabo are omwana oywo ominto Sagini. Ekero twaisaransa iga iga, togaikera ekewango bono kia ogoteba ng'a onye rende kare ere ekeene, bono rirorio tiga tokore emeroberio ya okoreta omwana, ekiagera kebe nkia abanyene, ntokomanya, tiga torete omwana tokore ki? Toenie. Goakerwa esimi ng'a yaya eh, ng'a omwana oria twatindegete twakagerete nere, oyo oorokire gitari. Asende bono iga nensemo ase oyokageire gotindekwa ase ensemo eye, koirana kare moyo abete gakobekwa. Enka ya Mecha Sagini nigo emenyete ensemo ya Kitale, korende ekero twaikerana ensemo ase omobere oyio otindegetwe, nigo twanyora chingaki chinkong'u konyora ase embera ere, ekiagera nigo konyora baikire gosimeka chinsiaga. Ekero achire kororekana, ekero bono intwe twakeire esimi korwa Kitale na ng'ina, ng'a amaene omwana oria naeneti ngakaga na omwana one, oorokire aa, akorokwa Sagini. Tokamobo nka nonye inche ekero naigwete ring'ana eri ndiambete na obwoba nkamoboria ng'a mokamorora boria are moyo gose ne eghost mwarora? Ng'a yaya nsagini oyo okorete ki? Ore moyo. Ekeene, nka nonye inche ngataka komanya ng'a atakonacha esimi eywo mobori inki eke ng'ai ng'aki enkwana eye yaba buna eye ekomostua. Akamanya gakore esimi iga na inche narenge tayari nkamoboria inki ekio, agantebia yaya inche ochia kong'akera esimi, ng'a omwana oria twatindegete, ing'a ororekane gitari noo are gitari. Ng'ina omomura oyo ase amarieta Elizabeth Kwamboka natwera nigo atwarete omoondoko omonene ekero omwana oye atogete kare moyo. Namoroche, nkarora nere bono, nkaramorigereria akaenda bwa omosubati ominto, abanto bagaichora isiko, karatotebie gose naye gwatindegetwe naende ogakora ki? Ogacha moyo. Ekero namorora, nabo nabete na ogokumia, nonye na abapastor mbachete. Bagacha koenda ekiina nekeene. Ensemo emotureti bw'ensemo eyio Andrew Obiero, naenekia ogokoreka kw'eng'ana eye. Onyore esimi korwa ase omogambi, ng'a abasikari ngocha bare, omo omochie o William Mwasi Opande, gocha korora omonto otindekire oo ase enchera ya kimakosa. Bono nachicha na abasikari, naborokio oo. Igo barigereria oo, naende bairanie bachiire. Enka eye ere nomoichano na omogoko magega y'okoirana kw'omomura oyo. Ginkoripoteria Ndizi TV korwa ase ensemo ya Endabwe gotoka Bonyamatuta, Ekaunti ya Nyamira, rieta riane Job Maangi.